Chasalo TWF ni salsani kok salaimung panda songchajakha. TWF 18 Takarjala tei Jompuijala ni bwkhaktwi Chasalo Bwkhwrwi Community Hall Jompuijala o Block Community khanani no twi kok salaijakha. Abono karwibo TWF bwrwi mothani phan jotoni sai kwrak tei raida rwgwi samung kok baksa thansa uansukmung bai samung tangthani bo yapri baksa hinwi bolai kokbo narwkha. Tei janija nukhung naikolnani logi dophani luku mwthangnani naikolmungo bo swkangwi samung tangwi tongo hinwi bo bolai kok narwkha. Belai khe hambai chini media takhuk chwngno. Chwng tini Takarjala Jompuijala ADC constituency wise block committee seminar. Tai o block committee seminar bisingtwino chwng kaisa list khlaio je bwskango chwng block committee kwrak khe khainani bagwi. Chwng tini abono declare riglak. Karon chwng to ek loge se declare rinai, chini 10ta kakha khe ek loge se chini social media o chwng chini page rok tongo, chwng declare rinai. Hwnkhe aboni bagwino chwng joto saimano ADC constituency wise chwng tabuk block committee khai tongo, TWF phano wngthun, YTF phano wngthun, Tipra Motha phano wngthun. Hwnkhe aboni bisingo chwng nukha, chini Takarjala, Jompuijala ADC constituency hwnkhe jottoni sai chikonsa ekdom khlaitok. Gurinani bo salsa bai guri bai. Hwnkhe aboni bagwi aro VC bo kom, jotosta dota se VC. Hwnkhe aboni bagwi belai kheno strong tongo oroni chini TWF ni bukhuk song. Chwng nukha, borokni participate belai kheno kaham, tei borokni samung tangmani bo belai kheno kaham. Aboni bagwi next time chini tongo Pekuajala, Jormejoy Nagar, 1 number, Damsora, Jompui, oborogo bo chwng khobor sokpai tongkha. O mas ni bisingo no chwng TWF joto sombhob 28 ta ni bisingo 28 ta chwng block committee khaimaya phano, motamuti tabuk jora chini thani list sokpaijak, satta wngrakha. Aboni yagulo bo chwng teibo chini khobor sokpai tongo, block committee khanani bagwi chwng chaitoknai. O mas ni bising khaimaya phano next month ni bisingo chwng complete 28 ta ni bising 28 ta TWF block committee khanani bagwi. Hwnkhe aboni bagwi TWF ni bukhuk chokno ang nokni bisingtwi khlaiwi belai belai hambai ma yapharo, tamo hwnmale TWF tabukbo Tripura o jottoni sai bwrwi rokni songothon. Aswk songothon tongo je Tripura o rajnoitik bodol tongo. O rajnoitik bodol ni bisingo jottoni sai phan kwrak ebong discipline gwnang bodol, bwrwi bodol hwnkhe chini TWF. Abo ang tini gosiwi nai mano. Tamo hwnmale norok nukha na. Thangnai, lai thangnai 8 March International Women's Day. A dino komse kom chini TWF rok tinta jaga o program khaijak. Tinta jaga jemon chini Nutun Bazar Malbasa, aro chini EM borom gwnang je Doli Reang, bini aro kaisa program khaijagwi tongo Ramchandra Bazar. TWF aswkno aswk joto jagano participate kwbang. Agartala town hall o jaga ri manliya. Obo hai khe hatai dophani bagwi chini bukhuk chong. Nukhung twi dulmani loge loge rajnoitik nukhung nobo chobao bo logi ri tongmani bagwi ani bukhuk chongno ang paiphlaiya hambai ma yapharo. Phaidi bukhuk chong, chwng bwskango bo obo hai kheno chwng kwrak khai samung tanglainai, nukhung bo naikolnai, chini Tipra Mothani nukhung no bo chwng naithok khlainai. Aboni bagwi ani bukhuk chongno ang teibo hambai ma rio, jekunu program wngthun bwrwi kwrwi khai a program mwswng mwchangya. Chini TWF rok program bo naithok khai achugwi tongo, participate kaham khlaio, aboni bagwi chini TWF ni bukhuk chongno ang belai khe hambai ma rio. Bwskango chwng teibo phan kwrak wngnai, teibo yapri baksa wngnai, chwng bwskango jeswk choba kotorno phano chwng mesenwi kwlangwi thang mannai, chwng pal baksa. Hambai aswk. Bureau Report, Khumpui.